Mantap guys, suaranya guys. Ruang kan? Nah, suaranya guys, luar biasa guys. Mantap guys, jangan disuut ya, burung langka guys. Suaranya guys, mantap guys suaranya guys, burung unik. Mantap guys suaranya guys, gacor guys. Gacor guys suaranya, mantap guys. Jangan disuut guys, suaranya menghiasi alam ini guys. Mantap guys. Mantap guys. Burung apa inilah nih? Tahu. Ini dia. Ya, piara bagus sekali. Iya, piara itu bagus sekali itu. Mantap guys. Lepasin burung ini sedang. Mesti tangkap dengan lem ini kan. Masa di pendeta? Iya.